Ya. Terima kasih ma hubanta, salom ma hubanta haganupan. Adong usul nami otik hubani nasiam kuria, tarlobih ma hubani Sintua Waldian. Adong usul nami otik hubani nasiam. Halo, Sintua Waldian. Ya, bekam, bekam. Sihol-hol kan ini modelta model B. Ya. Jadi sihol uhurhu nian, anggo boi pangidoanku bani nasiam, halani si model B on, responsori adong. Jadi maksudku nian anggo boi, au tetap mambacahon agenda, holi na mewakili kuria, inang nami ma ijon, na ibuka mic na. Ya, dear, boi, boi, dear. Ya. Tapi boi bisa membaca, oke. Ya, dear, dear. Boi, boi, dear. Ya. Nah. Jadi hubanta haganupan nasiam jemaat GKPS Sibetan sektor 4, sektor 5, pakon sektor 6. Halani buka hita ma acaranta, na jelas nangkin domma ipatugah ibadahta borngin on ibuat humbani model B. Responsoria. Janah na martugas pe domma jelas haganupan, janah pokok-pokok doa pe domma icatat si Tua Sapaat. Halani ai hubanta haganupan, ase masuk hita hubani saat teduh, ase buka hita ma ibadahta. Masuk hita saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Tarima kasih do hatahononku Bamu, ale Jahowa, humbani gok ni uhurhu. Dodingkononku do Ham i lobei ni parnagori atas. Manrogop do ahu dompak rumahmu na pansing in, pujionku do goranmu, halani idop ni uhurmu ampa hasintonganmu, ai ipabanggal Ham do goranmu, ampa bagah-bagahmu mangatasi haganup. Sanggah na dilo-dilo ahu, ibalosi Ham do ahu, itambahi Ham do gogoh bani tonduyhu. Sai Ham ma pujion ni ganup raja-raja ni tanoh on, ale Jahowa, anggo ibogei sidea ma hata ni pamanganmu. Dodingkonon ni sidea do pasal dalan ni Jahowa, ai banggal do hasangapon ni Jahowa. Tongon, timbul do Jahowa, tapi itatap do halak na malumat, halak sigijang uhur, humbani na daoh pe domma itanda. Mardalan pe ahu i tongah-tongah ni hasosakan, Ham do na pagoluh ahu. Idolophon Ham do tanganmu dompak hila ni musuhku, anjaha ipaluah Ham do ahu marhitei tanganmu siamun. Jahowa do na pasaloseihon bangku. Ham Jahowa, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurmu, ulang ma tadingkon Ham jadi-jadian ni tanganmu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami, halani na dob hatamu. Ojuh Ham ma hanami ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hatamu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada songon Ham na sada pakon Jesus Kristus Anakmu. Suruh Ham ma Tondimu, Tondi Napansing, laho manrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap janah marmulia goranmu marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Bapa inang hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta, bani haganupan situasi nihadapi hita, khususni ma ai bani masa pandemi on, porsaya hita anjaha iharapkon hita anjaha iahapkon hita bahwa Tuhan do arta siharganan na tongtong bagianta. Halani ai puji hita ma Ia, humbani gok ni uhurta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 404, haduasi baitni, ganup ari do in roh sitahun hu tahun. Ganup ari do in roh sitahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Ham arta na harga, poti hu jolomin, humbani na hinan Ham do tong Naibatangkin. Gona ni na dear ronsi sadokah in, manondang na lihar bai ganup na golap in. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi Tuhan, bahen suluh bai pardalanankin. Pitah Ham dassa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, poti hu jolomin, humbani na hinan Ham do tong Naibatangkin. Gona ni na dear ronsi sadokah in, manondang na lihar bai ganup na golap in. Mambasa teks Minggu, tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jeremia bindu 22 ayat 1 das hubani ayat 9. Hata lumba-lumba bani Raja Joas, Raja Yoyakim, ampa Raja Yoyakin. Sonon do hata ni Jahowa, tuad ma ho hurunan ni Raja Daud, Mana tipek lo? Raja Juda, sahapkon ma ijai hata on, hatahon ma, tanihon ma hata ni Jahowa. Gimana ngecek baterainya ini, Dek? Baterai. Hundul i atas hotak ni si Daud. Ho ampa juak-juakmu, ampa rayatmu, na masuk hu horbangan on. Songon do in do nini Jahowa, dalankon hanima ma uhum ampa hapintoran, anjaha paluah ma halak na tarsamun hun tangan ni sipangodoh-odoh. Ulang ma bahen hasusahan atap paksa bani halak panginsolat na tading maetek ampa naboru na mabalu, anjaha ulang ma duruskon daroh na martimpot bani ianan on. Anggo tongon idalankon hanima hata ai, jadi sai masuk do humbani horbangan ni rumah on raja-raja, na hundul bani hotak ni si Daud, manghuduli gareta ampa huda, sidea ampa juak-juak ni sidea, ampa rayat ni sidea. Tapi anggo seng ra hanima manangihon hata on, domma marbija Ahu bani diringku, nini Jahowa, maningon mareong do rumah on. Ai sonon do hata ni Jahowa pasal istana ni raja ni Juda. Songon Gilead do ho bangku, songon pakpak ni Libanon. Tapi tongon gabe halimisan do ho bahenonku, gabe huta na marpangisi. Pasirsironku do halak na mamparsedahon ho. Ganup sidea marsinjata, anjaha robohon ni sidea do hayu aresmu sidearan. Anjaha gijigkononni do ai hu bagas apuy. Buei do bangsa mamompaskon huta on, anjaha ganup manungkun bani hasomanni. Mase ma sonon ibahen Jahowa bani huta na banggal on? Jadi balosan ni sidea ma, halani na itadingkon sidea do padan ni na binahen ni Jahowa Naibata, nini sidea. Anjaha mansombah sidea bani naibata na legan, anjaha ibalosi sidea ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Horjahon bujur hata ni ganup, sai monang jojor baenon ni ganup. Ai Ia do Raja na monang tongtong, patitir pe bala mangisurut tong. Parsiapkon hita uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 145, bait 1 pakon bait 3. Ringgas hita rup manogu ganup, na pag manendel, na hengkeheng hobar, bai hata ni Tuhan, na sangap tongtong, rosuh ni mabahen i dunia on, horjahon bujur hata ni ganup, sai monang jojor baenon ni ganup, ai Ia do Raja na monang tongtong, patitir pe bala mangisurut tong. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta bani panorang on, domma adong i layar, janah basa hita secara responsoria, au mambasa ayat na ganjil, nasiam mambasa ayat ni na genap. Sonon ma hata ni Naibata. Matius 23, ayat 23 das hubani 28. Bursik ma nasiam sibotoh surat ampa Parisei, nasiam sipakulah-kulah. Igalar nasiam do parsapuluhan ni hosaya, humangei ampa huning, tapi tading do ibaen nasiam titah siharganan, ai ma hapintoron, idop ni uhur ampa habujuron. Sihorjahononkon do na sada on, tapi ulang tading na legan. Nasiam pambobai na mapitung, itapis nasiam do rongit hu darat, tapi anggo unta ibondut nasiam do. Bursik ma nasiam sibotoh surat pakon Parisei, nasiam sipakulah-kulah. Ai paborsih nasiam do darat ni mangkuk ampa pinggan, hape ibagas gok do ai marisi parrampokan ampa uhur haut. E Parisei na mapitung, parbagas panginuman in ma lobei borsih, ase borsih age pardaratni ai. Bursik ma nasiam sibotoh surat pakon Parisei, nasiam sipakulah-kulah, ai usih do nasiam bani tanoman na i hanapur, na dear idahon hun darat, tapi ibagas gok holi-holi ni na matei ampa sagala na mabutak. Sonai do homa nasiam pintor idahon ni halak hun darat, tapi gok do sipakulah-kulah ampa hajahaton ibagas. Amin. Ya, ai ma das ni, horas ma hubanta, Bapa Inang. Pasti do haganupan hita ise pe halakni lang marosuh sugari ipabursik-bursik halak. Alo, anggo pale ta do e bursik ma ho nini. Ra do tersinggung hita da. Ra do marah hita, walau anggo na marhasoman mungkin ra do on jadi bahasa-bahasa ya biasa tumang, jadi bahasa lelucon atau apa. Tapi anggo lang tanda hita ia hanya sekedar berteman seperti biasa saja, tiba-tiba ihatahon bursik ma ho nini, saya kira ra do mambaen hita tersinggung. Jangan-jangan kita marah. Lang enak perasaan. Jangan-jangan kita labrak. Iroro das age huja pe. Songon si Ayu Ting Ting na marroro si Kade. Jangan-jangan seperti itu juga. Halani memang sahali nari, lang adong jolma na memiliki perasaan yang senang ketika ihatahon bursik ma ho. Nah, persoalan sonari hubanta gabe sungkun-sungkun, mase kaluar hata ai humbani. On do na gabe perlu perenungan hubanta, mase ipabursik-bursik halak hita. Mase bursikkon halak hita. Mase bursik ma ho nini. Kenapa sebenarnya mase kaluar hata on? Na parlobei, mase gati hatahon hasoman bursik ma ho nini, ipabursik-bursik hasoman hita, atau hita pabursik-bursikkon hasoman, halak na legan, ai ma halani parlaho na so suman, na lang dear. Jadi godang ididah hita parlaho na lang suman, parlaho na lang dear, ra do bursik ma ho. Nah, ai ma na parlobei. Anggo itangar hita parsahap na so suman, na lang sesuai tata krama adat, ra do ihatahon hita, bursik ma ho, husadei ma ho, nini kan? Nah, atap anggo ididah hita parlangkah ni hasoman na lang dear homa, na lang suman, ra do ipabursik hita, bursik ma ho, bursik ma i. Atau ra do homa mase ibursikkon hita hasoman, atau mungkin ibursikkon halak hita halani hajongjonganta na lang talup, hajongjonganta na lang suman, hajongjonganta na lang dear, domu hubani identitasta, domu hubani hajongjonganta, sehingga bursik ma ho. Nah, sahali nari ganupan do hita tidak menginginkan hata on roh hubanta. Atau namin pangarapanta pe hata on ulang pala luar humbanta hubani hasoman jolma, halani sidea manggoluh ibagas hadearon. Inang bapa, giniombahan nami haganupan na dong i rumah bani panorang on, teksta borngin on, ai ma kritikan, kecaman Tuhan Yesus hubani halak Parisei ampa sibotoh surat panorang ai. Marhite na mangkatahon, bursik ma hanima. Celakalah kamu dalam bahasa Indonesia. Anggo bani bahasa Toba, hubasa nongkan bani Bibel ihatahon, marjea ma hamu. Wah, lebih, songon na lebih parah use. Marjea ma hamu nini kan? Anggo bani bahasa Karo agak halus dope. Cilakalah kam nini kan? Cilakalah kame nini. Agak halus dope. Tapi anggo halak hamu, marjea ma hamu. Iya. On ma kecaman, on ma kritikan ni Tuhan Yesus hubani Parisei pakon sibotoh surat bani panorang ai. Bani bahasa Junani justru ihatahon woe. Woe artini betapa mengerikan dan menakutkan kamu. Nah, ai ma anggo bani bahasa Bibelta, betapa mengerikan dan menakutkan kamu. On ma na isematkan hubani halak Parisei pakon sibotoh surat bani panorang ai. Sungkun-sungkun hubanta, kenapa Yesus mengecam? Kenapa Yesus begitu mengkritik? Bahkan Yesus mangkata sidea marhite hata, marjea ma hamu, celakalah kamu. Betapa mengerikan dan betapa menakutkan perilakumu. Halani halak Parisei pakon sibotoh surat bani panorang ai manggoluh ibagas kemunafikan. Munafik, hipokrisi. Hipokrisi ai ma istilah na disematkan kepada aktor dan aktris bani panorang sidea, na bisa berperan dua tiga peran sekaligus dalam satu pertunjukan. Bermuka dua, itulah orang-orang munafik. Ai do na ihata Jesus bani panorang ai. Dan na lebih parah, Bapa Inang, ayat 13 anggo ibasa hita hu atas ni teksta on, bahwa orang-orang munafik, orang Farisi dan sibotoh surat, mereka menutup pintu sorga bagi orang lain. Mereka tidak masuk ke sana dan juga menghalangi orang-orang untuk masuk juga ke sana. Ai do kenapa mereka dikecam begitu hebat oleh Yesus bani panorang ai. Padahal, sadinari Bapa Inang, padahal ahli Taurat dan Farisi adalah golongan yang memiliki kasta yang lumayan tinggi bani panorang sidea. Farisi dan ahli Taurat termasuk orang-orang yang sangat berwenang untuk menentukan saleh tidaknya seseorang, untuk menentukan haram halalnya sesuatu. Anggo bani istilahta bani panorang on, sidea on ai ma MUI. Bani sidea adong do stempel, stempel mau halal atau haram, stempel orang Farisi asli atau orang Jahudi dalle. Bani sidea ma ganupan ai. Adong do ai. Farisi dan sibotoh surat adalah orang terpelajar. Dan mereka sangat menjalankan perintah agama, titah na 10 dan sampai 400 sekian 68 titah mereka jalankan secara setia. Sehingga mereka terkenal sebagai orang yang dianggap paling suci. Orang Farisi, sibotoh surat, dianggap sebagai orang paling saleh, orang paling rohani di kalangan orang Jahudi. Halani pandalankonon ni sidea bani perpuluhan, pandalankonon ni sidea bani puasa, pakon beberapa amalan-amalan yang digariskan dalam kitab suci dan juga hukum Taurat. Hape Bapa Inang, kepada anak kami, semuanya itu hanya topeng belaka. Hape Bapa Inang, semuanya itu hanya polesan belaka, hanya dipoles saja. Ternyata haganupan ai, kesalehan mereka adalah untuk menutupi kesalahan mereka. Sahali nari, kesalehan yang mereka pertunjukkan, pertontonkan sebenarnya hanya untuk menutupi kesalahan yang mereka lakukan i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea. Yesus membongkar kedok. Yesus membongkar modus apa yang mereka lakukan, apa yang mereka kerjakan. Mungkin orang tidak tahu. Mungkin orang Yahudi yang lain tidak tahu apa yang mereka perbuat, Parisi pakon sibotoh surat, tapi Yesus tahu. Mungkin Bapa Inang lang ibotoh hasoman jolma aha na ihorjahon hita. Tapi marhitei teksta on sihol ihatahon hubanta, ada sosok pribadi yang tahu apa yang kita lakukan, yaitu Yesus. Ini keistimewaan dan ini luar biasanya. Artini Bapa Inang, sonaha pe hita songon sidea bani panorang ai berusaha menutupi horja ni sidea, Yesus tahu apa yang dalam hati kita. Mereka tidak lebih seperti seorang munafik bermuka dua. Ada ketidaksesuaian antara apa yang mereka ajarkan, apa yang mereka katakan, dengan apa yang mereka praktekkan dalam hidup sehari-hari. Domu hujai ma Jesus mangkatahon, celakalah kamu. Bursik ma nasiam na mangkorjahon na sonon-sonon, janah adong tolu hali isobut bani teksta on kata celaka. Hassi anggo bani ayat 1, das hu bani teksta on ada delapan kali sebenarnya. Ada delapan kali. Tambah ni ayat 14 na dalam kurung. Nah, ada delapan kali. Tapi khusus teksta bani borngin on, Bapa Inang, ini yang mau kita bahas, adong tolu hali ihatahon Jesus, bursik ma nasiam, celakalah kamu, marjea ma hamu. Yang pertama ayat 23 pakon 24, di mana mereka nanti kita bahas secara lebih luas lagi, tekun membayar perpuluhan, tapi mengabaikan hal-hal na paling utama. Bahkan perpuluhan yang paling kecil pun, bahkan yang tidak digariskan dalam kitab-kitab Musa, mereka buat itu menjadi perpuluhan. Halani perpuluhan na bani anggo biji-biji songon na isobut bani teksta on, enggak. Biasanya perpuluhan na bani sidea halak Jahudi yang diwajibkan adalah perpuluhan dari gandum, perpuluhan dari anggur, dan perpuluhan dari ternak. Tapi dah hita ma sonaha halak Farisi on memakai hukum aturan sedemikian rupa ase boi mengambil keuntungan yang luar biasa. Tapi justru mengabaikan hal-hal yang paling utama dan paling penting, ai ma keadilan, belas kasihan, dan kesetiaan. Na sada ihorjahon, na legan iabaihon. Sonaha homa praktek ni sidea na bertolak belakang. Nyamuk dalam minuman disaring, tapi unta ditelan bulat-bulat. Na paduahon, bursik ma nini sidea, celaka ma sidea, halani membersihkan cawan dan pinggan, tapi yang dibersihkan hanya bagian luar, tapi bagian dalam dibiarkan kotor. Padahal dua-duanya harus dibersihkan. Janah tindakan na patoluhon, mase ibursikkon sidea, bursik ma nasiam, celakalah kamu, ai ma sama seperti kuburan yang dilebur putih. Bursik ma halani aha? Tongon putih mereka di darat, bursih idahon, jenges idahon, tapi ibagas penuh dengan tulang belulang dan kebusukan. Bapa Inang hita haganupan, jangan-jangan, nah, jangan-jangan ya, hidup kita sering seperti ini. Kita hidup bermuka dua. Kita munafik, jadi on gabe perenungan pribadi hubanta Bapa Inang. Jangan kita menuduh orang lain, si anu ma ai, si anu ma ai, si anu ma ai, tai au ma ai. Nah, biasanya anggo bahat do kuria ketika manangar sonon, tor na legan do ipikiri. Nah, tapi lang, au ma ai, biarkan ini menjadi self correction hubanta haganupan, Bapa Inang. Ase ulang menjadi orang yang bermuka dua, kita menjadi orang munafik. Jargon-jargon kita begitu hebat. Di dunianta sonari di Indonesia jargon-jargon hebat da. Di KPK itu jujur itu nini, jujur itu hebat. Hape ibagas masih adakah kejujuran? Oh, enggak juga. Sitaan juga bisa hilang. Nah, coba di adong partai kan, aduh nini, jargonnya jago da. Jargonnya luar biasa partai kan. Katakan tidak pada korupsi, atau partai aha ma i, lang huboto ai. Hebat, tapi ternyata apa yang na taridah? Kantor-kantor sonari ra do, wah, ibaen tulisan-tulisan daerah bebas korupsi atau ruangan ini bebas amplop nini kan, tapi pindah gabe hu kamar mandi. Nah, itu ge. Nah, ya sama aja. Jargon-jargon kita hebat. Jangan-jangan secara pribadi jargon-jargon kita juga hebat. Tiap hari lang lupa mangkatahon amin, haleluya, tiap hari share renungan, tiap hari share renungan firman Tuhan dan segala macam, tiap hari. Itu jargon. Tapi ra do gabe madabu kita songon halak Farisei pakon sibotoh surat zaman now. Sehingga bani panorangon anggo na sonai ai hape, Yesus menghardik perilaku na sonai ai. Yesus mengecam perilaku na sonai ai. Bursik ma nasiam sipakulah-kulah, marjea ma hamu. Celakalah kamu. Sering do hita, kita menjadi celaka karena apa? Songon ayat 23, 24 ai. Sering menekankan hal-hal yang sepele, hal-hal yang kecil, tapi saat yang sama mengabaikan hal-hal yang utama. Itulah orang Farisi pakon sibotoh surat. Hal-hal yang sepele begitu diperhatikan, tapi yang paling utama diributkan. Kita sering ribut untuk urusan-urusan hal yang sepele, urusan yang kecil, tapi yang utama, keadilan, belas kasihan, kesetiaan kita abaikan, kita kesampingkan. Gereja, orang Kristen sering jatuh pada perilaku seperti ini, Bapa Inang. Jaga hita ma ase adong keseimbangan ni on. Jangan timpang. Porlu do haganupan, besar, kecil, rohani, jasmani, dan lain-lain. Bapa Inang hita haganupan, bagus sekali, jenges tumang ketika kita ambil bagian dalam pelayanan di gereja. Mungkin masuk tim koor, masuk tim Pokja, masuk tim ini, tim ini, dan tim ini, segala tim boi masuk hita. Tapi ulang gabe lupa mengurusi hal-hal yang lebih penting. Keadilan, belas kasihan, dan kesetiaan. Itu yang lebih penting. Ulang songon halak Jahudi Farisi ai. Ihata sidea do na lang mambayar perpuluhan. Tapi lang ongga ihata sidea na lang mangkorjahon hasintongan. Ihata sidea do na lang puasa. Tapi lang ihata sidea halak-halak na lang mangkorjahon keadilan. Itu orang Farisi. Ase ulang madabu kita menjadi Kristen na sonai ai. Mengabaikan yang hal yang paling utama untuk keselamatan kita, tapi lebih mementingkan hal yang remeh-temeh. Bahkan tidak berkaitan dengan haporsayaon. Bapa Inang hita haganupan, teksta on laho mangkatahon hubanta, mari, aha na ihorjahon hita, taridah homa i tongah-tongah ni pargoluhonta siganup ari. Songon halak Farisi ai, ihorjahon do aturan, tapi lang manggoluh ibagas aturan ai. Lang manggoluh ibagas aturan ai. Gabe songon ihatahon Matius 15 ayat 9 ai ma, mereka beribadah kepadaku, sia-sialah mereka beribadah kepadaku, karena mereka menjalankan aturan Tuhan semata. Aturan Tuhan semata. Halani ai peringatan ma banta on, ase ulang munafik. Na paduahon ayat 25, 26. Sihol ihatahon hubanta, mari buka topengmu. Mari buka topeng. Jangan pakai topeng kesalehan. Jangan hanya berusaha bersih di luar tapi kotor di dalam. Ulang pitah pencitraan. Nah, ujar ma sonari, bah, pencitraan kan? Pencitraan di mana-mana tumang. Kelihatan baik, tapi kenyataan munafik. Jangan menjadi orang-orang munafik. Jenges idaun hun darat, tapi ibagas mangkarat. Salinari, jenges idaun hun darat, tapi ibagas mangkarat. Jangan tutupi hatimu dengan tutur kata yang manis-manis, padahal di dalam ada niat jahat. Ulang sanggah dumpar dear, dokkon situndal bois hita ihatai. Itu munafik. Lang boi sonai. Tapi ningon boi ma taridah. Luar dan dalam itu sama. Paborsih i darat, paborsih homa ibagas. Na patoluhon, igambarhon do, ase ulang sonai hita haganupan bapa inang. Jangan seperti kuburan yang ihapur. Ayat 27, 28 ai. Bagian luar kuburan begitu indah. Icet. Bani panorang ai memang kebiasaan ni halak Jahudi do mancet kuburan. Bani Bilangan 19, 16 mase icet putih. Ase ulang adong na secara tidak sengaja manjamah kuburan ai, dia menjadi najis. Nah, halani bani aturan ni sidea, najis do na manjamah kuburan. Sehingga dicet sedemikian rupa. Memang indah, memang cantik. Tapi di dalam tidak lebih dari tengkorak, tulang belulang, dan kebusukan. Jangan-jangan, Bapa Inang, itu menjadi self koreksi hubanta haganupan. Apa di do koreksi bani panorang teks yang ambilanta on? Hita haganupan pe mari mengoreksi diri masing-masing. Ase boi hita tidak mengabaikan yang satu, memerlukan yang lain. Na korjahon na sada mengabaikan yang lain. Ningon boi ma namin seimbang pardarat pakon parluarta. Halani aha? Anggo lang sonai, Tuhan Yesus akan mengkritik kita. Tuhan Yesus akan mengecam kita. Bahkan Tuhan Yesus akan menghukum kita. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, dong bani teksta on, naha do hita na parlobei. Mari menghindari sikap dan sifat yang munafik. Penampilan jenges, tapi ningot sarupa ma homa parbagasni. Maningon seimbang penampilan dengan apa yang ditampilkan hati kita masing-masing. Ada keseimbangan penampilan, bukan berarti lang porlu penampilan pardarat on, porlu tumang, wah, masih lang porlu. Nah, tapi adong na tang siporlu nangka pe na porlu ditampilhon hita sedemikian rupa. Na paduahon, Yesus tidak suka polesan. Lang marosuh Yesus polesan-polesan dalam hidup kita. Songon halak Parisi pakon sibotoh surat ai. Dunia ini memang perlu polesan. Di dunia ini kita perlu polesan. Kita butuh kosmetik, kita butuh bedak, lipstik, maskara, eyeshadow, dan segala macam. Iya, dunia ini perlu itu. Tapi Tuhan, kita mau apa adanya. Tampilkan hati kita apa adanya dan biarkanlah apa yang dalam hati kita itu yang keluar, yang bisa dilihat oleh orang lain. Jadi haganupan na menghias diri kita, semuanya adalah firman Tuhan. Jangan menghias diri dengan bicara firman Tuhan, tapi masih sering omongan tidak dijaga. Jangan menghias diri dengan bicara tentang hal-hal na luar biasa, terlalu teologis, tapi masih manggosip, masih ada fitnah, masih ada hati yang penuh kebencian, masih ada dendam. Bapa Inang, borngin on, mari skip semua itu. Delete haganupan ai. Buang semua itu. Keadaan hati yang buruk itu tidak berkenan di hadapan Tuhan. Bahkan bisa menutup pintu sorga. Ayat 13 ai. Untuk kita dan untuk orang lain. Jadi jangan pernah menjadi batu sandungan, Inang, Bapa, age niombah nami haganupan. Songon sonai hita mamoles luar on, sonai ma homa porlu ni hita mamoles bagian hati kita dengan firman Tuhan, sehingga Tuhan berkenan dengan kehidupan kita. Halani aha? Kita sangat mementingkan untuk melakukan keadilan, belas kasihan, dan kesetiaan. Jadi sesuaikan kata dengan pambahenan, ulang gabe Farisi modern. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, bani hatamu na ijalo hanami na mengoreksi hajongjongan nami tonga-tonga ni dunia on. Lang marosuh hanami Tuhan, sedih do hanami ketika ibursihkon halak hanami halani horja nami, parlaho nami, pambahenan nami, ampa parsahap nami na lang suman. Janah Tuhan, marhiteihon ni hata-Mu bani panorang on. Ajari Ham hanami untuk berusaha hidup sesuai dengan firman Tuhan. Ajari Ham hanami untuk tidak menjadi orang-orang munafik, untuk tidak menjadi orang-orang Farisi pakon sibotoh surat, na berupaya hidup saleh di depan orang lain, tapi salah i lobei-lobei-Mu. Halani haganupan in Tuhan ibaen sidea gabe topeng, bermuka dua sidea. Halani Tuhan, lang be hanami on gabe Farisi zaman modern, zaman now, yang hidup dalam kemunafikan, na boi hanami manlanglangi halak na legan untuk masuk hubani harajaon-Mu. Halani Tuhan, ajari Ham hanami haganupan, ase mamorluhon, lebih mementingkan keadilan, belas kasihan, ampa kesetiaan. Ulang adong na iabaihon hanami, ulang adong na lang ihaporluhon hanami, tapi haganupan in Tuhan idalankon hanami ma, domu hubani parsuruh-Mu bannami. Bapa, lang adong gogoh nami Tuhan, Tonduy-Mu na pansing ma na mangajari hanami, ase tongtong hanami ibagas bulus ni uhur, ibagas ketulusan ampa kejujuran hanami, na laho mandalani pargoluhan on, ase boi tongon Tuhan, tercermin ma harosuh ni uhur-Mu, marhite pargoluhan nami siganup ari, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amen. Tarpuji ma Tuhan na dob mambere hata-Ni hubanta, Ia ma pangarapanta, Jesus ma pangarapanta, na laho manolong hita gabe pelaku-pelaku firman Tuhan, anjaha Ia ma homa pangarapanta na ipadas hita tonggo syafaatta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 454 bait 1 pakon ni 2. Jesus pangarapan nami. Jesus pangarapan nami, roh ma Ham bannami on. Ham pabayu goluh nami, na dob tinobus-Mu on. Ai irutas Ham hurungan, na manragut hanaion. Sai bobahon Ham ganupan bangsa na i tanoh on. Gabe tinompa na baru, bahen Ham hanami on. Janah bangsa sipangihut bani dalan na sintong, boi mangidah hamegahon, in ma harajaon-Mu in, pargogohi manunggalhon goluh hagolapan in. Pasada hita, paunduk hita, ase martonggo hita marhite tonggo pangabetion. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, na ipuji, isombah, janah ihaporsayai hanami Tuhan, Ham do na markuasa ibani haganupan pargoluhan nami pakon haganupan na adong i dunia on. Tuhan Naibata, Bapa nami, talup do hanami Tuhan mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobei-Mu na pansing in, halani iahapkon hanami Tuhan idop pakon holong ni atei-Mu. Ibere Ham bannami panorang na madear Tuhan, sonai homa kesehatan. Boi Tuhan ibani borngin on, hanami jemaat-Mu humbani jemaat GKPS Cililitan, sektor 4, sektor 5, sektor 6, mangadongkon Tuhan persekutuan partonggoon, ai ma na sihol mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na pansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, in haganupan halani idop pakon holong ni atei-Mu Tuhan, na dob ionoskon Hamu bannami, ase boi hanami Tuhan ibagas na marmalas ni uhur das hubani panorang on. Tuhan Naibata Bapa nami, domma Tuhan ilaksanahon hanami, ai ma kebaktian nami. Jala nunga Tuhan hanami mandoding puji-pujian, na patadingkon Tuhan malas ni uhur nami bani pamujion nami bani borngin on. Janah domma hanami Tuhan manangar ambilan na madear, na ipadas ni juak-juak-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, Ibani panorang on Tuhan, sihol hanami roh hu Bamu Bapa, mangindo sipangindoon nami, marhitei Tuhan ai ma tonggo pangapition nami. Tuhan Naibata Bapa nami, mangahap do hanami Tuhan, hanami haganupan na tumpu ibani panorang on sonari on. Ibani jolma na galek do hanami Tuhan, humbani parsahap parlangkah sonai age kelakuan nami. Bahat dosa do Tuhan parlanggaron nami Tuhan. Halani in Bapa, maidop ma Ham Tuhan, sasap Ham ma hubani pardingatan ni Ham. Ase talup hanami Tuhan mangindo sipangindoon nami, janah talup hanami Tuhan ampean ni pasu-pasuMu. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas torang do Tuhan, ibani panorang sonari on, domma hampir sataon lobih Tuhan. Ai ma na masa na hurang dear ibani kondisi nami i dunia on marhitei COVID-19 on Tuhan. Lang tarbaen lang Tuhan hubani pardalanan ni goluh nami. Berdampak do i Tuhan hubani kesehatan nami. Berdampak do i Tuhan hubani pangkorjaan nami. Berdampak do i Tuhan hubani haganupan, tarlobih ekonomi nami. Tarlobih Tuhan hubani persekutuan nami Tuhan, sangat berdampak do Tuhan halani in. Tuhan, secara hajolmaon Bapa, gati do hanami Tuhan gobir ibani pardalanan ni goluh nami halani na masa on. Tapi domma itangar hanami Tuhan hataMu, janah domma idodingkon hanami Tuhan, Ham do Jesus pangarapan nami. In do ipadokkon Ham hubannami Tuhan, ibani haganupan pardalanan ni goluh nami, haganup Tuhan ibagas botoh ni Ham do in. Age pe na masa on Tuhan, ibagas kuasaMu do haganupan on Tuhan. Halani in Bapa, ase totap ma patoguh Ham, totap bobai Ham hanami Tuhan, ibani pargoluhan nami pribadi lepas pribadi. Ase tongtong hanami Bapa marpangajaman hu Bamu, memberikan pengharapan nami bani pargoluhan nami Tuhan hu Bamu. Ase hanami haganupan tongtong Tuhan mangindo pangurupion hu Bamu Tuhan ibani pardalanan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, yakin porsaya do hanami Tuhan. Aha na dob ihatahon Ham Tuhan marhitei juak-juakMu, marhitei para nabiMu Tuhan, bahwa mujizat itu ada di dalam kehidupan, kapan saja dan di mana saja. Janah yakin porsaya do hanami Tuhan, ibani panorang on pe tongtong do adong mujizatMu. Ase marsada ni uhur hanami haganupan Tuhan, hubani haganupan hanami na porsaya hu Bamu. Ase yakin botul do hanami Tuhan, bahwa Tuhanlah yang berkuasa ibani haganupan pargoluhan nami. Ase marjadi ma Tuhan mujizatMu i tongah-tongah nami Tuhan. Ase riap hanami haganupan Tuhan bersekutu mangindo pengharapan pangurupion hu Bamu. Yakin do hanami Tuhan, lang ongga sisoya-soya Tuhan aha na dob ihatahon Ham hubannami. Dan itu akan terjadi kapan saja. Dan i ma Tuhan, patoguhkon Ham ibani ate-ate nami. Ase tongtong hanami Tuhan humbani uhur na bagas. Porsaya hanami Tuhan, Tuhanlah yang berkuasa. Padao Ham hubannami Tuhan godaan-godaan ni iblis, age pe songon i kondisi na masa on Tuhan. Ase tongtong hanami margogoh Tuhan, ibani haganupan pardalanan ni goluh nami, boi horjahon hanami haganupan Tuhan, sesuai hubani harosuhMu. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan hubani haganupan in, ibani panorang on pe Bapa, sihol nami adong sipangindoon nami, tarlobih Tuhan hubani orang tua nami, na dob lansia. Tangkas torang do Tuhan ibotoh Ham hubani sidea Tuhan, hubani umur na dob lansia, bahat do na hurang Tuhan, moru do gogo ni sidea, moru Tuhan pambege ni sidea, janah moru Tuhan pencaharian ni mere sidea Tuhan. Tapi age pe songon i Tuhan ibani haganupan na moru, ulang moru Tuhan malas ni uhur sidea bere Ham Tuhan. Ase tongtong sidea Tuhan memberikan pengharapan yang baik, malas ni uhur ni sidea tongtong Tuhan ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Jala tongtong sidea Tuhan haganupan orang tua nami on, boi sidea mambere podah sebagai panutan hubani hanami haganupan niombahni. Age pe Tuhan hasoman nami inang Naomi haganupan, ibani goluh ni sidea, kesendirian ni sidea Tuhan, ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tongtong bere Ham Tuhan pengharapan pakon gogoh malas ni uhur, age margogoh sidea Tuhan, ibani haganupan mencukupi pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani niombah nami. Humbani na etek pakon na banggal Tuhan, tarlobih ma Tuhan hubani pendidikan ni sidea, humbani tingkat yang terendah pakon tingkat sampai perkuliahan. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mangajari niombah nami on, age pe Tuhan ibani kondisi na masa on Tuhan, haru do sidea marlajar, tapi bere Ham bani hikmat hubani niombah nami on pakon ringgas ni uhur, tarlobih Tuhan hubani hanami pe orang tua ni sidea Tuhan, ase tongtong bere Ham bannami kesabaran mangajar-ajari sidea Tuhan, ase boi hanami Tuhan berdamai pakon na masa on Tuhan, jala tongtong hanami tong mangkatahon tarima kasih, mengucap syukur Tuhan, ase gok malas ni uhur hanami Tuhan di dalam kondisi apapun Tuhan. Age sonin penombahan nami, ase bere Ham pe kepentaran hubani sidea, ibani ujung ni holi Tuhan, boi sidea pentar, dapot sidea cita-cita ni Tuhan, mangkorhon malas ni uhur hubani nami haganupan, hasangapon ma bani goran-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, tarlobih Tuhan, hubani panorang on, itonggohon hanami Tuhan, niombah nami Risma Leoni boru Sitio. Na ija Tuhan, ibani panorang on, ia ibani KKN, ibani perkuliahan ni Tuhan, Universitas Sudirman i Purwokerto. Tuhan, bere Ham hikmat hubani niombah nami on Tuhan, ase ibagas kesabaran ia Tuhan, ibagas na bijak ia Tuhan na mandalani KKN i, ase mangkorhon malas ni uhur Tuhan, manambah ilmu ibani Tuhan. Sonai homa Tuhan age hasoman-hasoman ni pe Tuhan pakon para dosen-dosen ni, bere Ham uhur na mangurupi, ase boi Tuhan dapot ni Tuhan ibagas na dear sukses ibani parsikolahan ni. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan keluarga nami, ibani panorang on, lang ibotoh hanami Tuhan kondisi ni sidea, tapi ibani na marulang tahun pe sidea haganupan Tuhan tambah umur, tongtong ma Ham mambere malas ni uhur Tuhan ibani tambah ni umur sidea, tarlobih ma Tuhan hubani Inang Erisnawati boru Purba, pakon niombah nami Rista boru Saragih, ibani tambah ni umur ni sidea Tuhan, ibani panorang on, ase Ham ma tongtong na mangurupi sidea, na manjagai sidea, pakon na mambere ganjang ni umur Tuhan, ibani panorang-panorang na roh Tuhan. Ase tongtong sidea Tuhan gok malas ni uhur, na dungdung kecak syukur hu bulebe-Mu ibani panorang on Tuhan. Halani hamba-Mu do haganupan in Tuhan, ganjang ni umur pakon malas ni uhur. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan, hu Bamu ibani panorang on, ai ma hubani hanami haganupan anggota jemaat nami Bapa, anggo adong pe sidea Tuhan sonari dalam perawatan, pemulihan, atau isoman i rumah, isoman i rumah sakit, lang tarsubut hanami Tuhan goran-goran ni sada persada, tapi anggo i Bamu tercatat do haganupan in Tuhan. Hubani haganupan Tuhan usaha ni keluarga, bantuan para medis, tambar ni pangan ni sidea, baen Ham ma Tuhan mangkorhon malas ni uhur pakon berkat pasu-pasu bani angkula ni sidea haganupan. Ase podas sidea Tuhan malum, daoh humbani na borit, ase boi tongtong sidea Tuhan melakukan aktivitas ni sidea ibagas gok malas ni uhur. Yakin porsaya do hanami Tuhan, lang adong na lingod i lobei-Mu, tapi talar do haganupan in Tuhan. Janah anggo roh hanami mangindo hu Bamu Tuhan, janah iberemu do Tuhan ibani panorang na madear. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan anggota sektor nami, sektor 4, sektor 5, sektor 6, hubani hanami haganupan orang tua ni Tuhan, ase bere Ham hubannami hikmat haganupan, ase bere Ham tongtong hubannami Tuhan, suami istri pakon niombah keharmonisan, berkomunikasi yang baik Tuhan, saling marsiarusan hanami Tuhan ibani rumah tangga nami be, ase mangkorhon on pe Tuhan, gok malas ni uhur hanami, age pe bahat na masa on Tuhan, anggo tongtong hanami marsiarusan ibani pardalan ni goluh nami, porsaya hanami Tuhan pasu-pasu-Mu na tong do iton das hubani rumah tangga nami marsada-sada. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan, martonggo do hanami hubani keluarga nami, ida piga-piga na salpu Tuhan berduka. Ai ma keluarga na tinading ni almarhum Nursiah Hutajulu. Ibani hari Minggu on Tuhan sihol do adongkonon ai ma pangapohon. Ase hu Bamu do ondoskon hanami haganupan in Tuhan acara in. Ase acara in mardalan Tuhan ibagas na dear, mangkorhon malas ni uhur, pakon mangopohi keluarga in Tuhan na dob berduka ibani panorang piga-piga na salpu. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hu Bamu, hubani haganupan hanami para pelayan, majelis pendeta, ketua-ketua seksi. Ase urupi Ham hanami Tuhan ibani pelayanan nami. Ase boi hanami tongtong Tuhan setia. Padao Ham ma Tuhan kemunafikan bannami dalam pelayanan nami Tuhan. Ase marhitei in Tuhan ibani na malayani hanami bagas gok malas ni uhur. Tongtong ma Tuhan Ham na marmulia ibani haganupan pelayanan nami. Ase mangkorhon pelayanan nami Tuhan, patoguhkon iman haporsayaon nami haganupan Tuhan, tarlobih Tuhan anggota jemaat nami na ilayani nami. Ase gok malas ni uhur sidea Tuhan, tongtong sidea mangpajamak hu lobei-lobei-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami Tuhan secara khusus, ai ma juak-juak-Mu para pendeta pelayan hun GKPS Tuhan, na ibere Ham sebagai misionaris Tuhan sidea melayani hubani anak suku Dalam i Jambi. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere hubani sidea mancukupkon Tuhan keperluan-keperluan sidea na melayani Tuhan. Ase ibagas gok malas ni uhur sidea na padaskon hata-Mu. ase ambilanmu pe Tuhan das age ujung dunia on, terlebih Tuhan hubani suku Anak Dalam. Ase tandai sidea Tuhan Ham Tuhan Naibata, Tuhan Yesus Kristus, Ham do Tuhan na mambere keselamatan ibani pardalanan ni goluh nami haganupan i dunia on. Pargogohi Ham sidea Bapa, bere Ham tongtong malas ni uhur, cukupkon Ham Tuhan haganupan aha na porlu, ase marhitein Tuhan makin tarida ma Ham Tuhan, bersaksi sidea Tuhan ibani pelayanan ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo nami hu Bamu, ai ma hubani ganupan rencana-rencana program ni huria nami Tuhan, jemaat nami, ibani kegiatan-kegiatan nami Tuhan, partonggoan, sonai homa age pe kebaktian-kebaktian minggu nami Tuhan, na ibaen nami melalui Zoom. Ulang mangkurangi in Tuhan semangat nami, ulang mangkurangi Tuhan kehadiran nami, age pe melalui alat komunikasi na adong sonari on Tuhan, in pe iboto Ham do i Tuhan. Ase haganupan in tongtong ma i mangkorhon hasadaon huban nami haganupan. Age pe Tuhan lang boi hanami pajumpa secara fisik, tapi boi hanami masihisian Tuhan secara gambar, secara media Tuhan, in pe tongtong Tuhan imalsok hanami do Bapa. Boi pe hanami alat in Tuhan mangkorhon in jadi pasangaphon goranmu. Terlebih Tuhan ibani panorang patar hubani orang tua nami pakon lansia inang Naomi. Sihol do sidea Tuhan mangadongkon acara kebaktian partonggoan sahali sabulan. Ase hu Bamu do ondoskon hanami haganupan acara i Tuhan, na melayani pe homa Tuhan, sarana prasarana sidea cukupkon Ham Bapa. Ase marhite partonggoan kebaktian sidea Tuhan, orang tua nami, lansia pakon Naomi, gok malas ni uhur sidea Tuhan mamuji pasangaphon Ham. Ase mangkorhon in Tuhan, mangkorhon hasangapon ma tongtong i lobe-lobemu. Tuhan Naibata Bapa nami, domma tangkas Tuhan, nangkanai tangar hanami ambilan na ipadas ni pandita nami, Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Ase Ham ma tongtong Tuhan na marpasu-pasu bani pandita nami on pakon keluarga haganupan. Tongtong bere Ham Tuhan kesehatan yang prima dan sempurna. Ase tongtong ia Tuhan gok margogoh malas ni uhur ibani melayani i tongah-tongah ni jemaatmu. Tuhan Naibata Bapa nami, domma tangkas tangar hanami nangkanai pesan ni ambilan in Tuhan. Ase pargogohi Ham ma hanami Tuhan mangkorjahon i pardalanan ni goluh nami. Ase boi hanami Tuhan hubani uhur na bulus, uhur na bersih Tuhan. Ulang hanami Tuhan marsipakulah-kulah, padaoh Ham ma hanami huban nami Tuhan uhur na kemunafikan Tuhan ibani pelayanan nami. Ase boi hanami Tuhan menjadi saksi yang benar, saksimu ma tongon Tuhan hanami Tuhan ibani pardalanan ni goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani bangsa dan negara nami, ibani kondisi-kondisi sonari on Tuhan, ibani berita-berita Tuhan, bahat dope hasoman nami Tuhan na terdampak Covid Tuhan, ase bere Ham bani sidea ganupan uhur na manjalo, padaoh Ham Tuhan, pamalum Ham sidea, terlebih Tuhan para pelayan, perawat, dokter, para medis, bere Ham bani sidea Tuhan gogoh, kesabaran, ulang marnaloja sidea Tuhan melayani hanami haganupan rakyat Indonesia on Tuhan, ase tongtong sidea margogoh melayani hanami memberikan kesehatan yang sempurna. Terlebih Tuhan para pejabat-pejabat nami pe Tuhan, mulai tingkat terendah sampai tertinggi. Terlebih Bapak Presiden nami, Presiden Joko Widodo. Bere Ham hubani tongtong Tuhan uhur na gogoh, iman na gogoh Tuhan, ase tongtong ia Tuhan boi memimpin negara nami on Tuhan. Halani domma iondoskon Ham hubani Tuhan sebagai panutan, sebagai pemimpin bannami Indonesia on Tuhan. Ulang lajo Ham ia Tuhan, tapi padaoh Ham ma haganupan uhur na madear Tuhan, na sihol na manjatuhkon ia. Tapi bere Ham bani gogoh, bere Ham bannami kebersamaan, gotong royong haganupan bangsa Indonesia on Tuhan, ase boi hanami marsiurupan ibani kondisi aha pe. Halani in do pangindo Ham Tuhan, holong na humbamu ma Tuhan, na mamboi na padaskon i hubannami uhur marsada-sada hubani haganupan bangsa Indonesia on. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibani haganupan pangindoan nami Bapa, domma bahat Tuhan, tapi porsaya do hanami, harosmu ma Tuhan na terjadi ibani haganupan pardalanan ni goluh nami. On ma Tuhan, pargogohi Ham hanami ibani goluh nami, ondos hubamu ma hanami Tuhan, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bapa inang hita haganupan, sihol marpunsa ma partonggoanta ibagas bodari on, ibagas pangarapan Bapa parholong ate in, na mangkasomani hita saborngin on, na manromotkon goluhta, age ija pe hita marianan, totap hita ijaga ronsi sadokah ni dokahni. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 480, bait 1 pakon ni bait 2, anjaha doding on, sanggah mandoding on hita, irik homa hita mangondoskon galangan i keluargata be. Bapa parholong bakku on, na manramotkon goluh on, age ija pe ahu tongtong ijaga. Ai pitah holong-Mu Tuhan, manjaga ahu saborngin on, tongtong malas do uhur on, ijaga. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkonon nami hubamu halani domma ondos hatamu bannami. Sai pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganup juak-juakmu, na gabe parhiteanmu padaskon hatamu hubani haganupan jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonon nami on, laho manumpaki horja i kuriamu ase lambin rarat hatamu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawab nami i tongah-tongah ni kuriamu. Sonai homa keluarga pakon masyarakat nami pe. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. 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 Horas. Horas. Horas be ma hita. Horas be ma hita. Selamat tahun untuk Eda, Mama Kris. Sehat-sehat, panjang umur ya, Eda. Terima kasih, baik nasiam. Terima kasih semuanya. Horas. Panjang umur. Ya. Jadi, terima kasih ma banta haganupan ase salosei tene ibadahta. Acara na parpudi ai ma tugah-tugah. Na parlobei, totap tano nami tarima kasih hubani nasiam na mangidangi tarlobih bagas borngin on. Siparambilan, siparagenda, siboan doding, sonai age dua sapaat, sonai age hubani hubanta haganupan tene na hadir bani partonggoanta. Malas uhur bani kebersamaanta setiap hari Jumat. Sai andohar bani partonggoan-partonggoan na laho roh, semakin bahat hita homa na hadir bani ibadahta setiap hari Jumat. Na mangihut partonggoanta hari Jumat na laho roh, na maragenda ai ma hun sektor 4, doa sapaat ai ma humbani sektor 5, doding humbani sektor 6. Ase tetap hita markoordinasi tene pengurus-pengurus sektor. Dob konsi ai, tugah-tugah hun sektor 4 ni nuhur nami, bani ari Minggu on adong do pangapohon hubani keluarga tinading ni anggota ni kurianta, ai ma nangkon ai Nursia Hutajulu. Tontu padalanonta do na songon tanda kasihta. Janah bani tanggal 15, adong doma pangapohon homa hubani sidading ni keluarga Agus Purba, Agustinus Purba. Jadi ai pe di nuhur nami anggota kuriatta janah mardalan doma tanda kasih. Anggo adong ope hita ni nuhur nami anggo bani Nursiah Hutajulu doma mardalan, tapi adong dope piga-piga keluarga na lape padaskon kewajiban si 20.000. Ase padas hita ma hubani bendahara sektor tene sekalian pakon ni Agustinus Purba. Ai ma pasal ai. Na mangihut pasal galangan, sonai age kehadiranta, ase totap ma hita berpartisipasi tene. Ya. Na terakhir ni nuhur nami, berusaha do hanami padaskon informasi-informasi pasal kesempatan vaksinasi pakon informasi na legan ni nuhur nami anggo adong ope humbani hita sektor opat na lape vaksin pakon ni na legan, ase totap ma homa manfaatkon hita, pergunaon hita kesempatan janah mandukung hita bani program ni atap pe kebijakan ni pemerintah. Ai ma ni nuhur nami tugah-tugah hun sektor opat, ionoskon nami bani pengurus sektor lima. Rekam. Terima kasih. Puji Tuhan, boi mardalan acara partonggoanta bagas borngin on. Hanami mangkatahon terima kasih bani nasiam na martugas bagas borngin on, siparambilan, siparagenda, siboan doding, sonai age siboan doa syafaat. Tuhanta ma na martanot mulia ibagas borngin on. Na paduahon, songon na ihatahon ni ketua sektor opat nongkan ai, bahwa ari Minggu on adong do partonggoan pangapohon hubani keluarga Hutajulu, pakon ari Minggu 15 Agustus hubani keluarga na diduli Bapak Agustinus Purba. Jadi hubani hita na lape mansetor pati-patianta, songon na domma isepakati bani jemaat GKP Cililitan, ase isetor ma hubani bendahara. Janah bani hasoman nami pe humbani sektor opat pakon sektor onom, ase boi ma ikumpulhon tene. Anggo untuk ari Minggu on, par sektor lima domma tading transfer nari nuan do. Memang tene tugah-tugah na berikut ni, tetap kita jaga kesehatan. Songon ni par sektor opat, kalau ada kesempatan vaksin bagi yang belum vaksin, silakan, karena lebih ada manfaatnya ketika kita divaksin daripada kita tidak divaksin. Banyak manfaatnya ketika kita ada divaksin. Bahkan sekarang untuk para tenaga kesehatan sudah ketiga kali. Untuk ketiga kalinya lah mereka divaksin. Jadi anggo hita sahali pe lape, ya, mungkin perlu di itulah ya, divaksin lah. Nah, emang. Jadi hubanta ganupan par sektor opat lima onom, salam sehat ma banta ganupan. Terima kasih, Pak. Ondos bani sektor onom. Ya, terima kasih. Sonari bani hita sektor onom, sarupa do ganup tugah-tugah ai nongkan ai bani sektor opat pakon sektor lima tene. Janah tangkas torang ibotoh hita bahwa ari Minggu on tanggal 8 Agustus jam 2 siang sore, hita do pangapohon bani hasomanta, ai ma bani keluarga tinading ni Inang Nursiah Hutajulu tene, ase boi hita sektor onom, boi mandihuti ma hita ganupan, halani lewat Zoom do an rumahta be masing-masing. Ase agak lumayan tene, boi hadir hita ganupan melalui Zoom. Terus sebagai songon tanda dukata, na dob isepakati hita, boi transfer hita ma, anggo na lape ma transfer. Janah bani na dob ma transfer, terima kasih, etok hanami homa tene. Terus nama bani minggu berikut ni, bani keluarga tinading ni almarhum Agustinus pe, bahenonta do pangapohon. Jadi tetap transfer hita ma bani bendahara sektorta, ai ma tanda dukata. Jadi sonai penget hanami hubani hita ganup sektor onom, anggo dong dope na lape ma transfer uang galangan ari Minggu, ya boi ma itransfer bendahara kuria. Hanami pengurus sektor pe siap do membantu matransfer atau menjemput anggo ibutuhkon nasiam tene. Nah, terus na berikut ni halani kondisi sonari on, na PPKM sonari on hampir maidah hita hampir sabulan. Sonaha kondisita tene, lang pola mahua segan-segan nasiam patugah nasiam bani hanami pengurus sektor. Domma nami ni atau hanami ganup hanami majelis, ate tetap marjumatanganan, isapa terus nasiam jemaat sektor onom, ate dong na lape hanami majelis mansapa nasiam, ya lang pola mahua tene mapakurangi ai, anggo ipatugah nasiam sonaha kondisita tene. Nami sangat maklum do bani kondisi perekonomianta sonari on. Jadi ulang sampai sompat dong sampai tabi hata sampai lang mangan nini. Siap do nami pengurus sektor mangurupi nota dini sonaha tarbaen hita bani hita sektor onom tene. Ibagas ai marsipatugahan hita, tek dong na lang ibotohkan nami, halani terbatas do kemampuan nami tene. Sonai ma niuhur nami na songon tugah-tugah hubanta haganupan. Salam sehat ma hubanta. Terima kasih. Ya, terima kasih bani nasiam pengurus sektor lima, pokoknya pengurus sektor onom tene. Jadi niuhur nami mengenai ibadah niuhur nami hari Minggu, lang dong pe perubahan, tapi ai pe atap dong pada seni nasiam PKMJ, yang terus kami bani wakil ketua. Rekam, baik. Ya. Terima kasih ma hu Tuhan Naibata Bapa, terima kasih hubanta ganupan, domma mardalan dear partonggoanta tene. Terima kasih hubani nasiam hasoman majelis, terlebih ketua sektor na boi tetap mengkoordinir partonggoanta age pe kondisi on, sonai homa na dob melayani bani panorang borngin on. Ya, nangkan ai domma ipadas ketua-ketua sektor ganupan, cuman tambah huban nami, songon na hatahon ni ketua sektor on nangkan ai hubanta haganupan. Jemaat GKPS Cililitan di bani panorang Covid on kan lang tarbaen lang memang berdampak do ganupan. Jadi lang tardadap haganupan naha kondisi ni keluarganta, tapi ulang sampe hatahonon haboleanon. Jadi atap adong ibotoh hita, mungkin atap adong sidea lang pala songon na segan patugahkon bani sektor, atap adong ibotoh hita, nah, sistem nasiam patugah bani ketua sektor, ase boi marsirupa tene. Lagi bagi hita sudah hita partonggoan, hape hasomanta dong na lang boi mangan kan. Jadi ipangindo nami sadari bani panorang sonon, lang tarbaen lang songon i ma kondisi ni tene. Jadi anggo pasal kebaktianta lang adong dope perubahan, partonggoan, sonai homa pangapohon, kebaktian hari Minggu tetap do hita melalui Zoom. Anggo hari Minggu jam 9, i pe age pe melalui Zoom, ipangindo nami hubanta ganupan ulang i mangkurangi semangatta mandihuti. Age pe melalui gambar media hita pajumpah, malas uhur. Karena hita setia mengikuti kebaktianta tene. Ase haganupan i mardalan ibagas na dear, mangkorhon malas ni uhur. Terlebih hubani pelayan-pelayan hari Minggu, tetap ma nasiam bani patar JR. Na panorang dob tetap tene, ase tong mardalan dear kebaktianta. Age pe melalui sonon Zoom lang pajumpah boi hita, tetapi secara komunikasi pelayanan tetap mardalan ibagas na dear. Jadi in ma huban nami, terima kasih hubanta haganupan, tetap prokes, Tuhan Naibata ma masu-masu hita haganupan, pakon mambere malas ni uhur. Terima kasih ma. Ya, terima kasih. Na terakhir niuhur nami, songon na pasingatkon das songon na ihatahon ni wakil ketua nangkon ai. Sugari ni pe mar-Zoom hita ibadah hari Minggu, tetap ma na songon maribadah i gereja tene. Kesiapanta homa sonai age parpakean. Nah, niuhur nami tugah-tugah pasal ai, selesai ma tugah-tugah pakon ibadahta, bere nai panorang, na sihol parlobei mulak boi, na sihol marbualo pe boi. Terima kasih ma. Selamat malam ma. Horas. Malam. Horas, horas. Biasanya lansia sudah belakangan itu curhat. Horas. Horas, Amboru. Horas, Pendeta. Horas, Pendeta. Bertemu, bertemu. Oke. Sampai kita bertemu kembali. Bapak Inang GBRK, horas. Horas, horas. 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 Santai ya, Bu. Aturan normal ni baru tuh perlu hadir. Horas. Selamat ulang tahun, ulang tahun. Horas. Ya, selamat ulang tahun, banyak ulang tahun tene. Horas. Selamat ulang tahun ya. Ya. Andreas, horas. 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 Boru Gunuk, horas. Horas. Horas, sehat-sehat ya, Opung. Semua sehat-sehat. Sehat, ya, ya, sehat. Biasanya kalau Zoom yang terakhir itu lansia yang nutup. Ah, lansia, ya, ya. Iya. Patar lansia. Saya pasti datang. Lansia pertonggoan di rumahku dah. Ya, oke, oke. Iya. Oke, oke, hadir. Iya. Iya, Wali hubani ketua sektor, bere do hadiah wali, hubani si na parlobei tong hadir pertonggoan, ibere tong hadiah. Dari ketua sektor. Iya, nanti ada hadiah dari pengurus sektor untuk lansia yang duluan dan tangan keluar. Dong do rekaman ni sebagai alat bukti homa. Oh iya. Di YouTube. Ya, songon aturan norma on ni boi ma dapat hadiah holi on. Barang tong parlobei huida hadir. Iya, iya. Nanti kalau kita udah ketemu, semua berapa bertemu di tempat terbuka. Berusaha bertupu, marsapi, marbuali, mana kata di malas uhur. Oh, na parpudi dapotan. Apa parpudi mau, apa parpudi mau dapotan do. Bahatan do bani parpudi da. Nah, biasanya songon ai do na parpudi do bahatan. Ai do, na parlobei do parpudi, na parpudi jadi parlobei. Ya. Hata ni Tuhan ma i. Ai do ke hata ni, kan memang hata ni Tuhan do kan ai on. Tapi kan Amboru, hari Minggu yang lewat ya ibadah kita kan. Jadi saya putar lagi lah ya YouTube-nya. Yang terakhir itu adalah Opung Sumur Batu sama Opung Andreas. Jadi kami lama jadinya ngobrol. Mungkin Opung Sumur Batu nggak tahu live-nya gitu loh, nggak live-live dia, ampun, sampai lama banget nggak live-live dia, sampai masuk lagi kok datang ini. Kakak, Nyonya Sekjen gitu, "Pak, kok masih ada orangnya, Pak?" Katanya gitu. Ya ampun, mereka masih ada. Oh, Opung itu nggak tahu live kayaknya. Jadi kalau nggak di-live, nggak selesai mereka, ngobrol terus kami jadi. Ya nggak, Opung Andreas? Opung Andreas udah keluar, masuk lagi. Dokah mang tuh, Pak. Iya, iya. Iya, jadi ngobrol lama jadinya. Ternyata lansia itu perlu ditemanin juga sampai Ai do lansia lah kan, ganup mamoru. Iya, suka di ngobrol, suka didengarin. Ngobrol, marosuh ngobrol. Betul dia, betul dia. Lama jadinya. Apalagi ya, ijon tetangga pe seng adong hita, kalau. Iya, iya. Pakon boruku do, jadi, nah, jadi perlu do nya hasoman mongo. Taman lang paka udara, tai do. Di rumah terus do. Dibuat ruang ngobrol sama lansia ini, ketua sektor ya. Karena mereka ternyata butuh ngobrol itu, saling, mungkin kalau lansia kan ibadah udah selesai keluar, ya, curhat lansia gitu kali judulnya ya. Karena mereka ternyata suka yang didengarin ceritanya gitu. Jadi mungkin perlu juga itu. Nah, untuk sama ini, sama pengembangan besan Rias deh. Ini perlu juga ini ngobrol bersama lansia gitu loh, besan. Ternyata itu menyenangkan hati mereka gitu, karena lansia itu suka dengerin gitu. Nah, ceritanya itu-itu aja, tapi suka dengerin. Ya, nggak, Amboru. Apalagi songon na daoh-daoh ni ombah kan. Iya, Amboru. Iya, Amboru ya. Iya, benar, bisa deh, terasa juga lah. Terasa banget. Iya, ya, Amboru. Ya, permisi dulu, be. Ya, ya, benar. Horas ma tene. Horas, horas. Tetapi tonggohon nami lansia on da. Ya, ya, Amboru, sehat-sehat ya, Amboru. Tuhan memberkati semua, Opung Andreas. Horas, ya.